Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bi'ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babun nafaqati. Ini bab tentang nafkah. Nanti insyaallah yang kedua wa hadanah, yakni hadanah. Jadi nafkah disebut infak. Hadanah itu adalah orang yang berpisah suami istri. Kemudian siapa yang paling berhak mengasuh anak-anaknya di dalam hukum fikih. Cuma ini cuman sekedar hukum dan kita mengetahui, akan tetapinya kita berdoa mudahan kita jangan berpisah. Kita mulai dengan bab nafkah. Jadi ada sedekah, ada nafkah, ada zakat, ada hadiah, ada wakaf, ada hibah. Itu berbeda di dalam kualitas daripada kalimat-kalimat tersebut. Namun sebenarnya materinya sama, duit. Cuma ada hadiah, ada sedekah. Misal contoh, memberi kuitan. Tolong jangan berucap sedekah. Karena sedekah itu tangan di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Bahasa hadisnya yadul ulya khairum min yadis sufla. Tangan di atas jauh lebih baik daripada tangan di bawah. Jadi mun kita diberi orang walaupun nilainya hadiah, sekira tangan kita sama-sama di atas, wajib mendoakan kepada yang memberi. Inya memberi duit, posisi tangan kita di bawah, tangannya di atas, tapi kita membudikakan dengan doa. Kita memberi doa, inya memberi duit. Jadi sama-sama posisi tangan kita di atas. Nah, berbeda halnya zakat. Zakat ini tentu sedikit agak lebih jauh ketat. Kenapa? Sebab karena zakat ini rukun Islam. Dan zakat hukumnya wajib. Cuman simpulnya zakat ini kada ulun bahas, sudah pernah beberapa kali ulun bahas. Zakat itu dikhususkan bagi golongan 8. Jadi mun kita kada merasa golongan 8, jangan mengambil duit zakat. Mun pian mengambil duit zakat, tapi kada golongan 8, tamakan hak orang lain. Maka ketujuh benar mengambil duit zakat. Ya nang berusaha kada mau berberkah. Kenapa? Di zakat itu ranking 1, ranking 2 fakir miskin. Jadi sama hendak bakajal diri jadi orang fakir miskin. Maka ketujuh benar. Maka syarik bila kada dijulungi zakat. Pemalaran aja ada beri zakat jar. Padahal secara hakikat kita tersinggung kalau mendapat zakat. Kenapa jadi tersinggung? Sama ya, madahan kita kada mampu. Sama, madahan kita kada mampu. Nah, beda halnya kalau itu masuk golongan 8. Walaupun orang itu sugih, tapi hanya berislam, maka dihimungi dengan duit zakat, itu berhak. Karena memberi itu bukan karena inya sugihnya, memberi karena mahimungi inya
hanyar masuk Islam. Cuma kalau berumuran, mu'allaf itu kan artinya goyang. Imannya kada mantap lagi. Tapi kalau sudah lawasnya be Islam bukan mu'allaf lagi, itu muslim, itu mukmin. Jadi bila pindah bergoyang-goyang, mu'allaf. Nah, bergoyang berjalan, mu'allaf tak. Om lah, ya lah. Ini om sebelah, ini om sebelah. Nah itu zakat. Ini tentang zakat lah, aman. Itu karena belajar tentang parak bulan puasa bisa zakat. Nah. Jadi posisi tangan kita tetap di atas. Jangan tamak buang lawan duit. Jangan tamak lawan duit. Dan pulanglah pian berzakat jangan maampuni. Kalau pang memberi zakat lalu pian tuh misalnya lalu tuh udah beri zakat. Zakat itu lain harta kita, Pak. Zakat tuh hak golongan 8. Jadi kita menjulung tuh sebenarnya bukan duit kita, hak orang lain juga. Contoh ini. Nah, kan di 2,5% toh. Nah, 2,5%. 2,5%. Jauh gue amit lah. Misalnya berdiri 1 juta kan 250, selawi ribu lah. Berapa? Selawi lah. 1 juta. 2,5. Nah, berarti nang selawi ning itu kada ampun kita, ampun orang. Siapa ampunnya golongan 8. Keluar kada keluar, mun kada keluar berarti kita makan gitu orang. Mun keluar kada ampun kita, itu ampun orang. Jadi zakat itu sebenarnya bukan ampun kita. Jadi jangan mengakui udah beri zakatnya kok diheran-heran udah suruh-suruh aja. Itu urusannya. Kan udah urusan kita, itu haknya kada hak kita. Itu tentang masalah zakat. Kalau kena di sini ada bisi duit bank lah, duit bunga. Ulah akan pagar kah atau wisi. Yang kau jangan masuk ke dalam nipang lah, karena berbunga-bunga pulang masjid. Tuh, ulun kan beberapa bulah wisi itu itu duit bunga habis tuh. Jadi wisinya itu ada 10-an lebih, itu duit bunga. Kalau ada bunga nang tak aja lah. Kan ada nabung, ada lebihan misalnya 200.000, ya sudah, ulahkan wisi aja. Nah, ulahkan wisi. Jangan dibawa kawin, kena bunga-bunga anak. Ya om lah, om. Nah. Ya. Itu. Ulun umpanakan ke ayam bang ya kayak apa? Ayamnya cager dimakan. Ayamnya cager dimakan. Nah jadi ini kan aja ke wisi. Pelaran dulu budget WC kan bisa digunakan untuk yang lain-lainnya. Pelaran dulu kayak itu nah jadi ini nafkah. Beda lagi nafkah, jadi hadiah, sedekah itu beda. Nah kalau kuitan tuh jangan sedekah. Keapikan orang tuha bahari lah. Ulun punya kawan. Orangnya warak. Ada pernah menguya orang itu tunduk aja. Ada pernah. Kewaraannya tuh saking iffah, wara itu iffah, menjaga barang yang kada diri di Allah. Itulah kepalang karaya. Kawan sekolah nih, ulung akui ini kawan nih, mulai sekolah desa kayak itunya. Pemuasa, orangnya kada bisa kayak orang. Lalu disangui orang duit, jorang. Nah, gasan ongkos taksi sampai hari ini 3 tahun kada dipakainya duitnya. Kenapa? Gasan taksi. Jadi kada kawan nukar minyak kayaknya, kada kawan nukar beres, orang bapasan kesan taksi. Cuma pian ibu-ibu bila dipasanai laki kena nukar iwak, awah aja nukar sayur. Menang kayak ini kena abut pulang lagi, tiwas sih kamu jangan bapasan sayur, ujar pulang. Ini kada orang kaif orang warak lah, orang apik gitu lah. Saking apiknya tuh, makanya orang tuh bahari itu kan ulama bahari itu. Nah kesan ongkos bica aja, sekalinya harus digulung sehingga beca berataan. Itu kan ulama bahari di Banjar, nang alim-alim bahari. Nah itu ulama bahari lah. Nah itu ngarannya orang memelihara. Apa nikmatnya gerang memelihara makanan tuh? Nikmat itu dalam hidup kada pusang. Nikmat dalam hidup.
Karena behimat bacari ini guru Haji Abdul Hamid teh tatap apun anak. Ayo hapian bermiliar-miliar duit pasti mati. Karena anak bewaris tuh babagi, iyalah guru. Nah, anak dapat, bini dapat. Maka bini ini bilanya warisannya banyak, banyak nama ngeker. Ya om lah, om. Nah, emang ada tahu tuh hai, ini pun berduit. Hanya berondong nih mau jo ini. Mbak di TV-TV itu nggak mau aja berondong yang pira-pira tah. Amun bini kita kata berduit, orang kata sakit benar juga nak ini digaduh. Nah, tuh hayal anu aja, logika ulun aja lah. Nah, lalu kembali ke nafkah. Jadi kuitan tadi jangan dijual. Guru jangan jual disambat kena guru. Sedekah jaga sanpian jangan. Nah, juga guru tersinggung unda kayak ini. Mbak sudah bepandir bajulung ranai. Nah, indah tuh memang hadiah guru hadiah. Ini hati-hati panitia lah. Ulun setahun tuh ada 2-3 kali kalau kejadian. Ini yang ada sekali lah setahun nih. Amplok hatib tepu huruf lawan Bilal, nah hati-hati benalah. Nah. Jadi Bilal nelpon, guru tertulis hatib, ya gurunya udah tertulis Bilal. Kayak apa guru? Aja gurunya berilah aneh. Masa muhasidin mana sandal hilang? Ya guru jadi ya Bilalnya, guru aja. Mun kawan dudi tepu huruf pulang johara mau bener. Bilal sedang kelakuan Bilal lah. Tetapi gurunya jangan nang para kejuba tatai rumah gitu ditelepon jual lah daripada hendak mengunting amplok hatib jual lah. Maka hatibnya ini kati sandal hilang lah pulang. Nasib jahatib. Jadi itu ngarannya kalau ini jangan diucapkan sedekah lah karena itu terlalu rendah kalau memberikan seorang guru. Kalau masalah amplok pengantin kan niat kita menolong. Jadi inilah, ulun secara pribadi jujur, mun pengantinan tuh sugih, ulun kada amplok itu Bapak. Mun pengantinan tuh sakit benernya diganali amploknya sekedar kemampuan. Ini membawa 2 buah motor, amploknya 2.000. Kayak apa nak membantu tekor bandar. Setrok kawan. Ini mesti sepatu balsemer, baju bugosok, seragam 2.000. Rakawa juga dibaca ng PIP yan. Nah, jadi itu kalau membantu. Ya kalau orang bahaji kan niat kita minta lanjakan di tanah haram. Karena 1.000 nilainya bukan 1.000, bisa jutaan. Jadi orang nang tulak beilmu juga, apa nang ku makan, apa nang ku lanjakan, hakikatnya barian orang di benua. Buktikan itu, jangan menggerunum bila kada dapat oleh-oleh. Memberi 1.000, sajadah minta 2. Tubuh hujung. Sekira mengeriau duit kita nih, nah mengeriau. Urang bahari lalu ingat tulak haji 2004. Satu kamar tuh buai 11. Sekamar 11. Ada orang tua bertiga kalau ada salah. Report juga boleh bahaji sekamar 11 nih. Pertama ada nang kata juga AC. Ada nang kata kau guring ada AC. Maka AC-nya menggeluguru kayak kolotok. Nang bahaji bahari. Pulang berjalan 2 palan, ulun hitung 2 biji gunung. Di Hafair itu 2 biji gunung. Jadi biarlah bahaji itu yang penting jangan menggerunung. Bahaji umrah jangan menggerunung. Nyawa guring di mana? Unda guring di sini. Unda kamu pikir unda tuh guring di situ jauh bener kamu ya. Orang ditakuni berapa harganya? Harganya ditakuni. Ini kan menakuni harga. Nyawa guring apa paraknya aja. Pikir unda jauh bener situ aja. Harganya berapa? Harganya untung aja berapa? Ini kan umrah lagi booming nih. Sampai vaksin meningitis di Banjar habis. Ya. Saking boomingnya karena puasa 2 tahun. Jadi perlu juga ditakuni, jangan juga. Dawan orang kita tuh kan rata-rata mencari umrah, mencari nang murah. Ya, mun murah hendak nyaman, lucu.
Maulah sama Hotel Ratan Inn lawan Losmen Sinar Dodo kah nanti kalayan lah, maulah sama harganya. Ini ada iklan gak adalah ini kita para kita Bang Ratan Inn, maulah sama. Ada sini nang harap Golden Tulip, wah maulah sama. Nang 50.000 lawan nang 608, ini sama. Jujuran aja bila larang tak bagus sedikit, ya lah om lah, oi. Amun talarang uyuh-uyuh bapak, ya om lah. Nah, ada heran-heran sih Din, ini bulan Maulid tadi gagal kawin gelak. Jadi itu ngarannya tadi. Ini yang umrah nih karena booming lah, booming. Insya Allah ulun umrah juga, insya Allah umrah. 9 tahunan nih, you know, urusan kakanakan gak ada urusan ulun lah. Banyak tulak-tulak duit nyurang juga. Tapi pian kalau nya umroh niatnya mun sudah bahagia ukur menjadi umat Nabi. Karena kita bisa ziarah ke makam Nabi. Lawas nih 9 tahunan we. Asa anu wantiknya asa kubas dah. Jadi apabila itu terjadi, nah bila pian terjadi, makanya betakon tuh kena jangan nang asi murah lah, karena bedanya pesawat Lion Air lawan Garuda itu, kalau kada salah 4,5 juta. Hotel tuh belum, kalau Hilton tuh kan semalaman 5 jutaan, 4 jutaan. Kalau hotel biasa tuh bisa 1 jutaan, kan jauh sudah di situ. Mau nyamannya hotel ikam jauh, pitinya nih jauh, kacau banget, seorang bayar 30, orang bayar 45. Pian ke Jakarta aja berapa bedanya? Lion Air lawan Garuda. Ada nang murah tuh. Nang pramugarinya seksi tuh. Superjet. Belum itu aja belum pernah naik. Oleh juga naik. Pina sasak aja anak pramugarinya. Mungkin cocok naik guru ini kada ulun membicarakan nih biar kita kada memilah-milih lah. Sekedar kemampuan lawan sampai di sana jangan menggerunung. Aduh orang betakon di mana pian aku di situ nah alhamdulillah sih kau tulak nah itu nah hebat kok. Ada juga orang nang kan hotel ter VIP di Mekah itu Darut Tauhid, jadi jangan sombong lah nang Tower Zam-Zam, jangan sombong lah nang Hilton, nang VIP itu Darut Tauhid. Saking pipnya Pak, sepasang suami istri satu guide, sepasang suami istri satu sedan, ada tanggung cuma bayarannya huhuy oleh nyambat. Nah huhuy ada juga orang di situ, ada dulu ulun pernah umrah yang keberapa lah, awas dah tetamu di situ orang situ. Aduh Ustaz panas sekali ya, padahal nyaman paling pip sudah nih itu. Aduh panas sekali ujar. Jadi ada juga orang yang miskin, syukur alhamdulillah kami sehat ya. Ada juga yang sugih pindah pusang ha. Hayya 'alas shalah. Ada. Jadi kita nih kada bersyukur benar ya lagi leh. Kada bersyukur. Namun bersyukur insyaallah nyaman dalam hidup. Nah, ya kalau guru lah, nah syukur juga sehat. Nah kayak guru nih nah, ayo pian melihat aja masih banyak kita. Percayalah pandirun sini menambah. Ketahuan nek guru nek, guru. Coba iringi guru nih nah, omai. Tinggal situ si Den, ya percaya. Ya kalau nih pian berdua kena, ini kan mengimami situ, si Den ini ulun suruh. Ulun KKN juga, sekiranya nyaman mah remote, mah WA. Karena bawa si Din, bulik pian kisah kada diingat tinggal. Ya kan jadi keroyok kurang. Jadilah, nah itu ngarannya, kita berbulik ke nafkah. Jadi kalau pemberian, nah kalau memberi guru itu kada ada batasan dan kada ada angka dan kada ada pasaran. Memberi itu kada sebanding lagi harga ilmu dibandingkan duit. Kada boleh kita membanding. Ulun biar aja kalah di asam menang di uyah. Kalah di asam tuh guru amita biar aja di sini nah kada napa-napa, cuma usaha ulun jalan itu benar Nah itu maksud ulun. Jadi makan mempadahkan semalam ada kalau hadis Nabi nak ingat nah. Man talabal ilma
takaffalallahu rizqah, siapa yang menuntut ilmu jar Nabi, Allah jamin rezekinya. Jadi menuntut ilmu ini amalan murah rezeki. Kenapa hakun nang bahantu-hantu nih toh, nang mengaji tuyul, babi. Nah itu jadi mengaji ini nabian tak Allah jamin rezeki. Nah nama ngaji ulun ini merasa bila melajari ini Allah jamin rezeki. Jadi ulun biar ini jadi jimat ulun, usaha ulun lancar itu. Nah, pian mengaji ini murah rezeki, bini kada penyangitan, nang bisi bini lah. Woi. Nah, kada bisi bini nasib loh. Nah, ya Allah, ong lah. Nah, sih pura-pura ada melihat ulun-ulun. Jadi ini ngarannya tadi apa ngarannya? Ngarannya tadi istilahnya nang booming umrah nih rame nih, booming umrah nih lah. Jadi jangan sekira jangan di sana, kan orang Banjar nih lah. Orang Banjar, ulun pernah tergabung sekali umrah waktu syuting. Ulun pada semalam Banjar, Bandung, Jakarta. Satu hotel. Jadi kemarin tuh untuk Madinah, orang Jakarta tuh ketujuhnya hotel bintang. Orang Banjar ketujuhnya hotel Parak. Itu beda di situ sudah. Orang Jakarta ketujuh hotel tuh nang kayak ATM tuh nah kuncinya. Set ya. Orang Banjar abut nih itu aja nang tertinggal. Uro, napa jurang? Kunciku tertinggal di dalam. Oh, dia mahok beneran nih itu kan yang diurus pite. Nah, makanan beda. Jadi makanan beda. Kita kan ketujuh bakuah, ini ketujuh simple. Nah, ulun melihat nih kita mengoreksi kekurangan diri kita lah. Ulun kan asli Banjar, kita Banjar. Nah, orang Jakarta, orang Bandung ulun perhatikan kalau dari sisi ibadah itu lebih kuat orang Banjar. Kuat orang Banjar nih sampai tawaf tuh pian Abu Hadrawi lagi hidup. Ulun 4 haji sidin. Tapi luar biasa Abu Yane. Abu Yane kalau mimpin luar biasa. Ulun kan TPIMB arwah Gusti Imam di sini. Imam nang sebelumnya. Ya kan banyak arwah imam di sini banyak. Kan apa tertawaan? Jangan guru di sini. Arwah Gusti kan TPIMB. Imam dulu lah. Lawas sudah 15 tahun lebih dah sidin. Sidin tuh jamaah behira dihadangi sidin. Karena orang Banjar tuh ketujuh meitik. Jadi guru dikupung ketujuh mana beliau beribadah luar biasa macam menakib kami di Mekah. Kena bamaulitan buya tuh. Nah, bagus anunya lah bakurong omeh beribadah kuat. Cuma orang Jakarta tadi omeh kalau dari sisi itu kalah. Cuma orang Jakarta cuek. Ya kan enggak ada orang gitnya aja. Orang Banjari kekurangannya penyambatan. Woi, belum lah. Ibadah kuat tapi penyambatan iya pahala tertinggal di Bandara King Abdul Aziz. Nah, jadi nang kita perlu koreksi nang penyambatannya itu. Karena kita ketemu aja kena di Mekah tuh, di Madinah tuh. Lah, itu ada ke masjid. Oh, itu anu ya. Itu kudu bisa disambat. Itu godaan pahala kita. Nah, jadi ini kita berbulik kisah nih lah. Nah, kisah. Nah, kalau tadi kisah memberi umroh lah. Kalau memberi guru tuh ada pasaran. Gak ada pasaran. Pokoknya sekadar kemampuan pian. Nah, itu seikhlas hati pian, sekemampuan pian. Dan itu kada ada pasaran. Nah, itu aja. Sahabat pian kawak, itu aja sudah. Nah kemudian apa dengan nafkah? Nah, nafkah ini ada 3. 1 qarabah, 2 milik, 3 nikah. 1 qarabah. Mana contoh qarabah? Kuitan. Kuitan lah. Nah, si kuitan ini kayak kuitan lu nggak ada becari. Kuitan lu nggak ada becari, kuitan pian nggak ada becari. Maka wajib nafkah tuh. Wajib nafkah. Jadi kuitan ulun nggak ada becari, kuitan pian nggak ada becari. Kada ada pensiun, kada ada napas itu, uyuh udah becari. Wajib nafkah. Kalau masalah kuitan, rata-rata yang curhat, kuitan itu jangan apa kada nyambung. Ya, memang kuitan seperti itu dan kita akan tuha. Kuitan itu kada nyambung, itu kada kesalahan kuitan, kesalahan kita. Di mana kesalahan kitanya?
Gara-gara memikirkan mencari duit sidin, gara-gara merendahkan kita, lalu terkuras memori otak. Kayak ibarat HP hang. Bahari hendak mengawinakan kita berhutang situ sini, hendak nyokolahkan kita berjual galang situ sini, waktu merendahkan kita garing, lalu terkuras pikiran sidin, lalu kada nyambung. Jadi kada nyambung tuh jangan disalahkan kuitan, disalahkan kita. Gara-gara kita juga itu, karena menggaduh memelihara kita. Oh, abah nih aja, mama nih kan nyambung ya, akhirnya terkuras pikiran kan memikirkan kita. Nah itu, jadi mun kayak ini sudah, jadi bedakanlah. Amun kuitan tuh misalnya yang curhat banyak ini. Abah ulun guru aja mengaji ilmu sebuko, tahu lah sebuko. Nang kada kon catok-catok toh. Nang kada besambayangan lagi. Nih lah ulun pengumuman aja. Bila ada siapakah gurunya bulang kayak ulas tilam kah? Kunol bener ulas tilam nek. Ulas tilam bulang gamisnya 10 lapis umum. Tapi membenci sahabat tinggalkan, terus dipakai. Abu Bakar kafir misalnya, oh kada usah, terus dipakai. Itu aja sudah. Bila orang tuh membenci sahabat, sudah tinggalkan. Atau membawai nikah nang mut'ah, sudah tinjak. Kenapa nang meninjak, ulun tanggung jawab, tapi ulun buka. Nang kawin nang nikah mut'ah dah, sudah, ada usah dipakai. Atau membenci sahabat, hati-hatilah ini masukan sudah di Banjar nih. Jangan. Sahabat luar biasa lan Rasulullah tuh. Luar biasa. Nah, kayak Abu Bakar luar biasa. Bini Rasulullah luar biasa. Berataan nang sahabat Nabi itu luar biasa. Jadi kita akan umpat pengajian itu. Lalu si kuitan ini mengaji ilmu sebuko. Maka wajib bagi si anak untuk memadahi. Cuman bedakan ini kuitan, ini memadahi. Jangan memadahi itu nah kayak kekanakan, jangan. Sama gini nah, bedakan antara membenci anjing dengan najisnya. Kita tuh kada disuruh membenci anjing, tapi menyentuhnya nah najis. Kita kada disuruh membenci anjing, tapi menyentuhnya anjing najis. Ini dibedakan lah. Nah, lalu membencilah kita, jangan. Maksud membenci apa? Ada anjing lalu ditawak lawan batu, itu kan membenci. Karena pernah kita pandang, karena anjing itu ada binatang yang dijamin Allah masuk surga, ngarannya kitmir. Tapi ini aja anjingnya lah, anjing yang ada nih kada. Ulun sampai sekarang kalau ada mungkin yang tahu apa jenis anjing kitmir ini, kada belum tahu lagi nah. Apakah helder, apakah serigala, apakah pitbull, apakah anjing apa, nggak tahu jenisnya ini. Nah, jenisnya anjing ini apa? Cuma ulun lihat anjing ini binatang yang setia. Jadi kita kada membenci, cuman kita dilarang menyentuh. Kalau menyentuh dan memelihara, malaikat kada masuk. Malaikat rahmat, malakal maut dihantuknya. Cuma kita kan disuruh membenci. Nah, itu dibedakan. Jadi lawan kuitan ini kayak ini bedanya. Kita memadahi sidin itu bukan karena benci lawan sidinnya, ada menyayangi sidin kayak itu nah. Memadahi sidin nang tasalah, menyayangi sidin, bukan membenci sidin. Nah itu. Yang untung kita lah beruntung benar pokoknya bisi kuitan Islam. Coba mun kuitan kita kada Islam, Pak. Kita ni Islam kada? Belum badakon. Termasuk nikmat Allah kita ni bisi kuitan Islam. Ulun tuh bisi kawan beberapa orang yang kuitannya kada Islam, inya be Islam. Kadangnya tuh ungut, ya Ustaz, sedih ulun ya. Kenapa ya? Bagi etikat kita kan Islam itu masuk dalam surga, tiket masuk surga. Inya yakin kuitan inya kada masuk surga, itunya sedihnya. Kan kita beruntung kalau kada sedih kalau kita. Walaupun kuitan kita misalkan ada maksiat ya ujungnya kan masuk surga juga. Insyaallah kalau nya Islam. Nah, itu untungnya kita lah. Cakanya kada Islam, kuitan be Islam juga kita. Itu beruntung termasuk nikmat Tuhan juga kita. Ya ada jenang betakon, amun orang tuh non muslim, baikan pemberian, baikan lawan tetangga, baikan lawan orang non muslim nih. Kafir itu kan ada dua, ada zimmi, ada harbi. Kalau harbi itu kafir yang memusuhi. Kalau kafir zimmi itu kada boleh diganggu. Kafir zimmi itu kada pernah mengganggu kita.
baikan ninya memberi segala macam. Apabila Allah membalas si baikan tadi masuk surga juga lah. Ada masuk surga. Ya, etikat kita lah, maaflah non muslim. Ini etikat kami, ini keyakinan kita. Cuma Allah tuh pasti membalas. Lewat mana? Semasa hidupnya. Bisa aja hidupnya nyaman, bercari duit nyaman. Ini baikan. Lawan orang tuh, no, lawan anak buah memberi, lawan anu memberi. Ada juga, no, orang bawa korban, umpat dua, nukar sapi. Ada. Tahun ini tadi di tempat situ banyak sapinya kada kaleng-kaleng, nong konol, nong Brahma apa? Brahma kumbara ngarannya nih tah. Brahmana 7 ikong ngas ngonton nong sa ikong 200 kilo. Ada yang non muslim, ya sudah sedekah aja sudah itu. Nah, apabila Tuhan membalasnya itu nama setelan. Apabila Tuhan membalasnya. Nah, Tuhan membalasnya itu bukan waktu di akhirat, tapi saking Tuhan membalas hidupnya nyaman, usahanya lancar, sampai aman. Nah, itu Tuhan membalasnya. Cuman di akhirat tetap etikat kita mereka masuk dalam api neraka. Itu etikat kita lah. Nah, lalu tadi si kuitan tadi misalnya lah umah ulun. Ada suah umah ulun, ada suah batagih pang ulun. Udah pernah, alhamdulillah. Mama ulun misalnya minta, nak tukarakan aku baju, aku minta duit. Sebenarnya ulun tersinggung, Bu. Tersinggung. Jujur tersinggung. Mun kuitan minta duit lawan ulun, minta tukar baju, ulun tersinggung. Kenapa? Harta ulun tuh harta sidin. Harta ulunnya ampun sidin. Bukan warisan lah, memang carian ulun. Ulun kada bisanya ulun kada dapat warisan apa-apa, kuitan susah nih. Kuitan minta harta ulun ini harta sidin. Padahal ini carian ulun loh, bukan warisan. Apalagi nang warisan tuh baharat muha. Warisan kuitan. Makanya lah nang dapat warisan potong. Banyak ki. Jadi ada kemarin orang dapat warisan. Udah 7 tahun lewat, Pak. Bro, bujuran dah aja duit warisan kada ada berkat jadi dagangan. Nah, udah tahu juga nggak ada tetamu kitabnya. Bah ya, perlu sekira kau didagangan nih dapat warisan royah ulun 200 juta. Sapeding sanakan belima menjual tanah 1 miliar. Jadi 200 orang kami berbagi. Kayak perlu sekira berkat ulun kan ada gawian nah. Kayak ini aja jurang julung 20 juta ke masjid. Padahal bahapal ya jualun 20 juta. Banyak lah rulah ya banyak kayak jurang. Ada gesan masjid yo jurang tuh abah hikam dapat. Setiap detik orang masuk masjid dapat abah hikam. Yalah, ada orang pengajian abah hikam mengalir dalam kubur. Ada orang sembahyang sunat mengalir, belum lagi nang 5 waktu. Belum lagi nang duduk-duduk warah mengaji-ngaji dapat abah hikam. Jadi himung abah hikam dalam kubur berjoget bener tuh. Kada cuah jo pang masuk kubur ya kada tahu bahaya yolon lah. Himung kuitan dalam kubur nang 20 juta dari 100 juta tadi. Himung 80 jutanya ikam dagangkan insyaallah berkat kuitan himung dalam kubur berberkat 80. Ini nang kayak apa himung dalam kubur 500.000 dapat duit 2 miliar 500.000. Ya kuitan kurang ajar udah nang mencari umur ini. Ya nang habis duitnya tuh kira-kira aja pang lah. Dikit bener dapat duit warisan 2 miliar 500.000. Ada dikitan jadi kuitan rumah udah belapah-lapah nyawa lah menikmati mana duitnya nih ulun kada tahu jobang dalam kubur kada soboyaan lagi nah. Jadi hendak berberkat lah bariakan penjaga duit pian sekira berberkat. Nah itu baru warisan loh. Ini nang ada warisan bercari seorang nah. Duit ulun karena amun mati ulun mama ulun masih hidup, mama ulun dapat warisan ulun. Padahal anak laki-laki ulun ada berdua. Dua lelakian. Mama ulun masih hidup, ulun berdahulu misalnya nih. Engkau pian bang berdahulu. Ini dahulu lagi guring lah. Nah pian omai. Nah jadi kalau ulun masih hidup, mama ulun masih hidup maksudnya ulun berdahulu. Mama ulun dapat. Kalau ada khilaf 1/6 dari harta ulun. Artinya
di duit kantong ulunnya ada hak kuitan ulun. Nah, di kantong ulunnya ada hak. Jadi bebinian ada boleh melarang ulun memberi. Cuman nang memberi ulun suruh bini ulun, ada ulun memberi. Nah, sekira anu kan ya akrab lah. Nah, jadi bebinian kada boleh melarang lah. Lelaki yang kada boleh melarang, dia memberi kuitannya, kada boleh. Kena bisi minantu pemalar pian. Napa aja minantu nda pamalar ya? Seorang juga pamalar ron mintuha. Jadi kadang-kadang kita kan sadar. Kenapa Junda nih jah? Anu kada diparaki orang jah? Ai pian penyangitan saya pernah tahun beparak. Kenapa unda nih jah? Anu apa ngarannya? Unda nih kurang gagah napa jah? Kurang gagah napa jah? Bakacamata hirang. Awak baju masuk ke dalam, salawar lepes, bersepatu pakai orang juga. Kurangnya tahu lah pian pamalar. Biar gagah pemalar ketujuh bebinian takut ini bebinian nah ujur lah bandir bebinian tuh paling ketujuh laki kada pemalar makanya pian beruntung bisi laki nang kayak guru Haji Abdul Hamid nih amplok di julung sidin isinya ditariknya ya lah guru nah itu untung benar kalau lelakian berharap bini itu melayani itu kalau bela bebinian berharap laki itu sosial iya dah tuh kompak dah. Nah, kompak dah. Lalakian tuh berharap dilayani. Ulun kada membayangkan lah caka bini di rumah atau melayani kita kayak pramugari. Bisa kada kau turun begawi, Pak? Ah ya, pramugari itu ramahnya. Di mana ya, Pak? Ya, madam hatiku nang kayak ini juga aja bisi laki. Bisa kada sa pramugari lah. Waktu begawi di pesawat benar ya. Di belakang harau di IG-nya kita. Karena tuntutan pekerjaan kan. Nah, jadi itu bisa saya bantu Pak ya mun biar naik pesawat om jangan diikat sabuk tuh bujuran jangan aku kada bisa kayak itu aja jadi memasangkan sama bayarannya bahwa pemasang sorangan karena sin ada alasan kan Tuhan lain kita nang anom nih bakal rambut nare ada alasan tunduk sedikit jadi selamat am dunia akhirat jadi ini apa ngarannya di kuitan tuh kan wajib napakah. Jadi mau kuitan kelaparan kita berdosa. Mau kuitan garing ada diobati kita berdosa. Berdosa. Jadi anak-anak berataan lah ya mungkin ulun kada bisa waktu kuitan garing, waktu abah ulun garing tuh kada bisa menggaduh. Ulun cuman spot dari dananya. Dan sanak lain mungkin bisa menggaduh lewat membasuhi behera, bakamihnya apa segalanya. Karena bicara jadi kita sama-sama kompak lah berbagi ya Allah jangan behirian kayak itu nah jangan behirian cuma beruntung lah bila bisi kuitan garing untung cuma jangan disambat di hadapan kuitan untung mana bahaya bisi piani garing jangan takdir kan sudah sidin garing untungnya di mana sempat kita semasa hidup membasuhi behera bahkan membasuhi seorang halus itu siapa membasuhi behera laki lah bo suah lah pian dibasuhi laki behera adalah nah, ayo laki-laki. Soal apa yang dibasuhi bini behera? Nyahakun nah. Nang basuhi behera gitu, abah lawan mama. Biasanya abah tulun batis basuhi. Ela, jo batis menggisik. Tapi tetap aja membasuhi behera. Namun sidin garing kan, kalau kita membalas basuhi behera. Ada kesempatan kita membalas sidin. Basuhi behera. Namun sidin sigar, dibasuhi behera, lapau sidin. Nah, tuh hikmahnya dibalik. Cuma jangan disambat. Panglah di depan kuitan. Untung bahagian wah sakit sidin cuma ada membalas kita tuh mengangkutakan menggendong kan pasti itulah nah jadi ini ngarannya apa ngarannya itu karabah termasuklah saudara kita dan sanak cuman as-sadaqah adal karabah sadaqatun wasilah bersedekah lawan keluarga itu dan sanak itu pahalanya dua satu pahala sedekah dua pahala hubungan silaturahmi cuma bedanya di sini Pak. Nih mungkin anu aja analisis ulun aja. Kalau salah ya mungkin salah analisis ulun yang salah. Kalau kita memberi orang lawan keluarga tuh beda. Memberi orang 50.000 bisa menghormati benar tuh memuji-muji setinggi langit tuh. Makasih lo makopian ini luar biasa. Tapi mau lawan sedang sanak lawan keluarga wah 500 nyakah 50 nyakah ujar. Itu biasa, itu latihan ikhlas, jangan dipikirkan. Pasti Tuhan membalas kebaikan kita pasti. Cuma kada urang nang kita bari pang membalas.
orang lain, orang lain, orang lain. Mun kada jua ulun berharap kebaikan ulun tuh biar kada lawan ulun, anak cucu ulun gitu ditolong Allah. Nah, lewat orang lain yang kita kada tahu. Nah, kayak itu aja sudah, itu nyaman lah. Nah, yang kedua wajib napakah tulil milki, memiliki bagaduh ayam. Ayam petelur dikurung lo tuh. Nah, dikurung halus lah. Boleh lah dikurung. Burung. Berapa burung yo kapian? Nah, burung digadoh. Nah, kucing digadoh. Lah. Mbah itu pulang bagaduh napa mah banyak ini musang lah napa-napa kan digadoh. Musang. Tikus si bagaduh ini. Itu di pal 7 hibak. Anang putih tikusnya. Nah, gaduh. Niat memiliki. Nah, itu niat memiliki ngarannya. Boleh lah menggaduh ayam nang bakurong nang ini petelur. Kalau ulun nyarankan, nah kondisi perumahan kita ini kan pertanian lagi gagal. Di Kalimantan Selatan kebanyakan gagal kan akibat banyu nih bang lah. Efek daripada kurang panas. Kan panas tuh bahari itu bangkang omai tanah. Jadi tak koni orang buhuma, kenapa jurang tanah bangkang maka bagus. Ini aja bila bangkang tuh matian hama. Kita kan banyu terus nih karena hujan lah. Nah, jadi namunnya misalkan tadi ini kan ulun nyarankan jenang di hulu sungai ini kan menontonnya sampai pelahari. Karena tadi ulun ada bertakon di mana pian tahu ulun. Aku mulai pelahari jam melihat TV. Ya itu benar banyak di desa di kota kan tapi menonton TV-nya drama Korea. Jadi kota nek drama Korea. Jadi jarak kanakan kisah. Dia kan hilang. Caka di Banjar setengah jam hilang. Itu tanda kampung orang makmur. Nah, kampung orang makmur lah. Melihati postingannya tuh jalan raya ayo masih gitu. Ada detik. Nah, itu tanda orang makmur. Mundi kita nih kada usaha HP. Banyak aku aja hilang. Tanda orang makmur. Ya Allah, tanda orang makmur itu Nah, jadi kadang-kadang nang mengamalkan metode Islam itulah orang non Muslim. Ya Allah, orang non Muslim. Cuman yang jelas lo orang maju itu biasanya disiplinnya ketat. Disiplin. Makanya kita nih Pak, Jepang, Korea itu ada di rumah berataan. Jepang, Korea, ras kuning itu ada di rumah. TV, apa pun merek? Berakon. LG. Apalagi? Toshiba. Itu merek mana itu? Mun kada Cina, Korea, Jepang. Mobil, kendaraan, siapa nama menguasai? Sekarang nih Hyundai lagi naik daun. Hyundai kan di posisi nomor 2. Hyundai. Mun kisah bisnis belum ada pembacaan lagi nih. Belum analisis aja lah. Walaupun pesantren tapi kawanan banyak berpikiran Hyundai. Pintarnya membaca pasar itu nah Hyundai. Ya kalau om lah nih om nih ya. Jepang kan Korea sekarang nih kan om lah. Nah, begitu pulang HP, ayo produk mana? HP. Adakah made in Indonesia HP nih? Ada. Nah, Korea, China dengan yang nang itu larang nang itu nang iPhone nggak larang itu jangan disesambat. Tagih kekanakan gini pian. Xiaomi, ya Samsung. Nah, ini semuanya kan Korea, Cina, ya lah. Nih mikrofon di dalamnya apa? Jepang. Jadi ras kuning ini kayaknya negara yang memproduk. Ras kuning negara produk, maksud ras kuning ke Korea, Jepang. Apa inti mereka? Ketat. Disiplin kuat. No. Ada pang media in Indonesia kalau di Mekah tuh Pak. Kalau mencari kita telok umrah haji, ada media in Indonesia. Apa nah? Sandal jepit. Bujuran made in Sidoarjo. Coba mau cari bisa di Madinah. Made in Sidoarjo Jawa. Ini sandal na ulahan tanggul angin kah? Nah, itu ada made in Indonesia. Nah, jadi ini kita membulik kisah lilik tadi. Nah, maksud ulun kalau ke depan ulun sarankan banyak kawan-kawan yang di kampung. Kita kan daging impor. Ya, daging impor India. Karena di India sapi kayak kucing di Banjar. Bila menyembelih sapi pokoknya bakal higenal habis saya. Karena sapi kan benda suci di sana, tapi kurus-kurus dari diumpaninya juga impor. Impornya kan daging dari sana Australia kan. Nah, apa salahnya kita ini
beternak sapi. Apa salahnya kita beternak kambing? Apa keunggulan beternak dua ini? Nih, untuk mengibadah pian juga sekiranya jangan pusing, sekiranya jangan jadi maling, sekiranya jangan memikirkan buntut ya buntut. Baik beternak itik ya. Baik beternak kambing lawan sapi. Apa alasan ulun memilih ini? Ulun sarankan kepada kawan-kawan di itulah begitu konsultasi. Apa saran ulun jadi dua nih? Yang pertama asal gigih, tahu cara makannya sekiranya jangan kembung, nang betimbun jangan nyamuk, nang pertama banalah pian tahulah sapi lawan none sapi lawan kambing utamanya nang anu lah kada bemodal. Oh, kenapa kada bemodal? Asal pian tahan pinggang jama arit rumput. Amun ayam bemodal, bama itikin babama juga ini. Ini bisa bakambing isok nih aja nek. Enggak, saran ulun aja bagi ini penonton namun di sini kada mungkin di sini Banjar kan wadah kita nang di Palehare, nang di Tamban, nang di Anjir, nang di Barabahan, saran ulun aja lah. Jadi kita kada lagi impor datang dari luar, kita produk sendiri. Mati uremun bagaduh itu mun takutan kayak itu aduh usahain guringnya sudah. Itu risiko orang beternak biasa. Orang naik sepeda tuh bilanya gugur bakunat. Gugur bakunat cuman naik terus. Amun sekali gugur jarak kada bisa naik sepeda. Kita ini pengusaha berataan lah, mana pengusaha lah. Orang pengusaha tuh pian jangan ditakuni amalan, jangan. Pokoknya jangan ditakuni amalan, takuni ini nah. Berapa kali pian bos dibunguli orang. Karena pasti orang jaya tuh dibunguli orang. Cuman waktu dibunguli, dia tahan. Itu kuncinya. Mun hilang sandal jagaring seminggu harus sebuah usaha. Mun mati kambing harus bisa mati nih kayak ini. Nah, kadang-kadang lah balah, kadang-kadang. Nih ulun kas inilah kena ulun sambung. Kadang-kadang kan orang ada curhat, aku curhat na guru nah orang curhat ikam, aku nih kam berusaha dibunguli orang 10 juta dan mati ulun aku dibunguli orang 100 juta. Tapi nya curhat lawan ulun umeh. Ini kisah contoh aja om lah. Aku urus aja bungul yang 10 juta peseng kepala dalam hati ulun aku ini banget pedikam lagi. Kenapa ulun sadar? Kenapa di 100 juta ulun tahan 10 juta kada tahan wajarnya curhat. Kenapa? Beda jukungnya. Inya kelotok ulun kapal selam. Jadi bila nyakap kapal kalimuto, bila kelotok dapat gelombang 2 meter langsung pecah. Tapi bila nyakap gonol 6 meter masih menyandang. Nah, jadi kemampuan kita tuh berbeda-beda. Wah, kemampuan kita berbeda-beda. Tinggal emosi kita stabil atau kada. Nah, kita boleh adalah bolehlah binatang itu boleh asal jangan mati kelaparan. Tapi bila pian mengurung ayam atau kambing begaduh atau begaduh sapi atau begaduh kucing atau begaduh tuyul, nah itu aja sudahan. Salah sambat. Nah, ada bisnis paling menguntungkan beternak nih, beternak tuyul. Nah, enak dia mati hantu. Jadilah orang nang ini nang gaduh nang ini nah bagaduhan nang ini nah itu wajib memberi makan. Nah, amunnya mati dikarenakan kelaparan bari dosa. Dosanya di mana? Kita memiliki niatnya. Nah, itu ngarannya nafkah lil milik. Nang ketiga nikah. Nah, kita bahas kena selajur hadanah lah bab nikah ini. Bila kita nikahi wajib kita beri makan.